Bueno, despacito, ya casi llegamos. Frenamos acá un segundito, abro y damos unos pasitos para adelante. Llegamos, el lugar más importante de la casa. ¿El baño? ¡Sí! Ay, siempre quise un baño rosa. Lo sé. ¡Qué fantasía! ¡Qué ilusión! Lo amo. ¿Lo mandaste a hacer? Sí, lo mejor para mi princesita, mi mujer. Ay, gracias, mi amor, gracias. Encima, la luz que tiene. ¡Qué iluminada está! Sí, de hecho, eso es lo que más me gustó de todo. Alicia. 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 Alicia, ¿me oís? Cerrá la canilla de una vez. Por ahora no imprimo billetes. Ay, no, Alicia. Alicia, la camisa te la pedí planchada para el lunes que tengo el meeting. Es hablar como en una pared, hablar con vos. No lo puedo creer. ¿Y el calzón? ¿Me lo planchaste? Alicia, Alicia. No lo puedo creer, Alicia. Antes te maquillabas, ahora no te maquillas más. Parece que no te interesa gustarme. ¿Qué te pasa con esa cara de galleta sin sal? ¿No me miras más? ¿Te importa un pito que me vaya? Ni siquiera me ayudás con la valija. Antes me hacías la valija. Claro, antes te interesaba agasajarme. Pero ahora que me tenés agarrado... me tenés agarrado de la billetera. De ahí sí me tenés agarrado. Bueno, me parece que no me falta nada. La bolsita de higiene está en el mismo lugar de siempre. ¿Me cambiaste el cepillo de dientes? ¿Te acordás que las cerdas me hacen daño, no? Alicia, ¿me haces el favor de responder? ¿Desde cuándo te sentís así vos? Te habrá levantado la fiebre. No sé dónde dejas todas las cosas vos. Andás a ver dónde dejaste el paracetamol, el termómetro. Esto pasa porque a vos no te interesa nada, no cuidás nada. Encima justo ahora que Normita se fue de licencia. ¿No podrías haber esperado un poquito más hasta la semana que viene para hacer todo este showcito? ¿Qué te pasa? ¿Qué? Ah, la almohada. La señora quiere que le acomode la almohada, ahí está. ¿Algo más, su majestad? Voy a llamar a Grandinetti. Me va a comer vivo, pero no te puedo dejar así. Te desarmás enseguida vos. Encima, después, cuando te repongas, me vas a hacer una escena de aquellas.
Soy yo, mi amor. ¿Qué te pasa? Soy yo. ¿Qué te pasa? Mi amor, te morís con lo que te acabo de hacer. El desayuno. Ja. Al final siempre soy yo el de los gestos, ¿eh? Está bien. Asumo ser el cariñoso de los dos. Pero vos después del desayuno podrías ponerte un poco mimosa, ¿no? ¿Vos también? Mi amor.